Pulapula o nei au e holo nei. E ala mai kākou e nā kini nā mamo o ka ʻāina aloha. Aloha wale ia ʻāina ko kākou ka hua. Auē ka iliili e o ka hoʻopuehu ia nei. E paepae hoa ʻia ka pōhaku i paʻa maila ke kahua hale hou. ʻO kākou e nā pua e hoʻolulu ai. E ala e ka ʻī, ka mahi, palena, i mua a loaʻa ka lei o ka lanakila. A kai te rangi i tokona kai te rangi e ketia. Kai te aweawe nui nō rangi i runga nō papa i raro. Tēnā tō tapuwae ko te tapuwae o te whakatipua, ko te tapuwae o te whakatawhito. Tēnā tō ara ko te ara o te whakataniwha, ko te ara te whakatangata. Ka tuhi mau reikura e ia, ka tuhi mau reikura ki runga i te rangi, ka tuhi mau reikura ki runga i te whenua. Ka tuhi mau reikura ki Paerauta ki Te Ururoa e, ka tuhi mau reikura e ia. Te mana whakaihiihi, te mana whakawehiwehi, te mana whakataputapu. Kai a Tiritiri Pouariki kei te matatā whare ka ruguhia tō. Te ara whakatara ki Tangaroa ka ruguhia tō. Te ara whakatara ki Puke ki Taupiri ka ruguhia tō. Te ara whakatara ki Maunga Taketake ka ruguhia tō. Te ara whakapā i Maungaakea, Aruhuhia tō. I turuturu ō mārērē o Tonga kia mau ai. Hawaiho nei hei tahu nui, hei tahu iti mā te īnaki o te ira kahuārau e ahu tū mai i Hawaiki. Hawaiho nei ko tapu nui, ko tapu wehi, ko te whakawhirinaki ko Tūturi, ko Pēpeke, ko Te Arikiroa. Tia iho te rākau hei waka, tia iho te rākau hei whare, tia iho te rākau hei paepae mātua. Tūā e Tāne, homai rā whakaekehia ki runga ki te eke tū o Hautāiki e. Hautāiki e ki uta, a Hautāiki e ki waho. E tū whakaputa uri ki te whai ao ki te ao mārama. Hui ake, hui te marama, haumi e, hui e i! Tāiki e! Nō reira e ke hoa, Waea hou mai i loko o kou home, i loko o kou ʻāina, mai ka wai o Makaha, mai ka moku o Oahu o ka kuhi hewa. Hoʻi mai ʻoe i kēia ʻāina, i kēia mauna, i kēia wahi pana. Eia nō ka leo o kou makuahine e hoʻōla nei i kēia pō. No laila, e ke hoa, e ke koa, ua ʻike wau i ka ala niho e noho ana ma luna o koʻu poʻo. Eia nō nā taniwha o te ara nihoniho e mihi mai nei. Nō reira, ki a koe e te rangatira, tēnei anō te tuku mihi. Tēnā koutou, tēnā o koutou, tēnā rā tātou katoa. Kia wai! Ū! Kia mau! Kia kore! Kia kore! Hoturoa! Hoturoa! Te tangata i piko i. te maeva nui o te manawa ukiuki. Ka roto mai te maeva roa o te manawa mauroa. Whai aku ki Aitutaki, Aitutaki ki Aotearoa, te hokinga mai. Te hokinga mai. Kōrero e ngā iwi, haere atu Ia mahi! Nō reira e Mauroa, tēnā tōia mai ki roto i tō tātou whānau. Āe, kua rongo ia i te ao i tō ingoa, Jason Mamoa. Engari ki a tātou ko tō ingoa, ko te Mauroa. Nā te take i kī ai he Mauroa i a koe. Ko te Mauroa, ko tētehi mea ko pupuru. Pupuru mō te wā roa. Ka rongo tātou i tēnā kōrero e pā ana ki a Aotearoa. So to you, not a friend, but our brother. Our brother, your name ko tāpiri ki runga i a koe from your ancestors. Momoa, no Savaii, no Samoa, ko tō ia mai tēnā ingoa o Haiki Tautau ki runga i a koe ki a tātou. Tēnā here, tēnā hono. That interconnection to the people of the Pacific, ki te moana nui a Kiwa, ko tō ia mai, ko hoki mai. Ka tapaina ko te ingoa ki runga i a koe, nō ngā iwi ki roto i a tātou a Waikato, ko te Mauroa. For us, your name will always be Mauroa. Mau kia pupuru, to hold on, to always be a part of us. Roa for the journey that you have travelled and you will endeavour to go on. Just like the name Aotearoa, land of the long white cloud, ko koe tēnā e pupuru nei tēnei Māori ki roto i a koe. That you have been always true to the Māori within you. Kāre tātou i te kī, ko ngā Māori o Aotearoa noa iho, engari ko ngā Māori puta noa i te ao. Not only Māori of Aotearoa, but the essence of Māori. And the essence of Māori is to be true to oneself. Ko koe tēnā ko pupuruhia i ēnei āhuatanga o te manawa, o te tikanga. And so for us, seeing you and what you do, ko tētehi tangata rongonui i ahu mai i tēnā taha o Ahu ki te taha i a Nanakuli, i a Makaha, ki tēnā takiwā o koutou. And so yes, we have been fortunate enough to travel to Hawaii, but also travel into Nanakuli, into a few places where people would not go. He aha inā te āhuatanga o te kiri? Kua kitea a Pākehā nei e kore rawa e uru atu ki roto. Sometimes because it is not put out to the world, these are the places that we should travel to in Hawaii. Heoi ko te manawa i rongo nei te tangi. But from the cry of the people that keep it real for us, that we push through and hold on to those. For we come from the same background. I tupu ake tātou ki roto i tēnā tūmomo ao. E pā ana ki te reo Kanaka, e pā ana ki te reo Hāmoa, e pā ana ki te reo o Tonga, e pā ana ki te reo o Fiji, ki te reo taketake o ngā whenua katoa. To maintain and uphold our language and our culture is the utmost importance for us. Ka whakanuia tātou i tēnei mea ki a koe e Hana. Ko te wahine nāna i kōkirihia i te kaupapa ki Te Whanganui-ā-Tara, tika tonu ka whakanuia atu i a koe. Ko tō ingoa e kawe nei i tēnei kaupapa. E whakanui ana tātou i tō tātou reo. I make reference of the girl standing to our right, for it was her name that carried the mana, who carried the petition to Parliament, and that petition was for te reo Māori to become an official language of Aotearoa. How hard and difficult it is ko te iwi tuatahi i tae mai, for the home people of this land to say, make it an official land on behalf of Māori. Ko tēnā ko koe, ko kōia, ko kōkirihia. What does that have to do with your kaupapa? Ko koe te mea e tangata e pupuru nei ki te tiaki i te moana nui āku. That you have been endeavoured. Not with the responsibility, not with the task, but you, a reminder to us all. It is all our responsibility to look after our moana. Not just the moana, but our rivers, our mountains, our maunga. Within Māori, within Kanaka Māori, within Hamoa. We do not come from a neighborhood, but we belong to a mountain, to a river, to a sea, to a rangatira. Nō reira ki a koe te mau roa, pupuru nei tēnei mana ki roto i a tātou. E mihi nei o te ngākau ki a koe. Me ngō hoa kua titi a koe. Ngō hoa a Temuera, e mahi tahi ana koe ki tōna taha. And the many brothers of battle that have toto Māori that you have made a part of your family. Te whānau Westrup, koia kē i Ahitereiria, ki te tātou ko koe tēnā e whakamahi ana i ngā mahi o te toa. To go back and reconnect in the spirit of the warrior. And with our brothers over there, our Māori who live in Australia that you have reconnected with, Shannon, the Westrup whānau, and his gym and what they do, ko kōkiri nei, ko tō puku e tēnā āhuatanga, kua heretia. So you making a connection with them has already made a connection with us. Nō reira ki a koe e te mauroa e kore tātou e wariwari i a koe. I mua i te whakakapinga ki tēnei taha, ka tuku i taonga ki runga i a koe. Ki roto i a tātou, ko te mea rongonui, ko te pounamu. Ko te pounamu, ko te kaihoro. Waikato horo pounamu, ko te kōrero. Where we come from in times of battle, the greatest treasures we had were greenstone. I tēnei wā, ka tukuna atu tētehi taonga ki runga i a ia. Ki a koutou te taonga? Haere mai kōrua. Ah, mau te taonga. I tēnei takiwā, this green stone actually adds, the adds that we use to carve our waka, and even though it is a small part of it now, tēnā kōrero o te kōrero, using the many axes to carve the waka to 223 metres and maybe to now, so this is Ka whakamahia ki te wai. Whai tōtoki e hika ko te rangi o tōtoki e hika te atua haimata. Tōtoki e hika ko te rakuraku a Tāwhaki tēnei hoki te manawa pāue tēnei hoki te manawa pāpore ko te manawa o te aroha ko te manawa o te moana ki runga i a koe e mau roa. Te toki nei ko te toki mauroa. Mā wai te toki? Mā Mauroa. The name of the taonga on you. Te toki Mauroa. Reira e mihi o te ngākau tēnā whakanoa.